Untar. What? Yen cing utang. Ane utang cini malon dulu bayar, maro cibin utang, enci terus kene kiseng idang pohon. Eh? Untar. Ngutah. Wah, brak keden cang utang nih cang ci. Nah, kene cara jadi cang orin ci benar-benar na cina wa basang cinu do nih sebenarnya. Pi bedikin nyamah arak. Utah cina di we. Nah, kebedik cing sama harak muruk sih melajah jadi lemo. Bedik cing sama harak ngawang utah ci bener. Ting makan harak. Lakon raringon rago bedik. Nah, Eh? kutang dah kece. Kaden king utah ini kutang nyenang kece ngonci keno kalau ngonci persiap nih malam hari apa ngonci menghayal tuh kutang nyentak kece. Ngawak ci dah kutang. Nagigaling. Ano na, ina, noon, harina. Ansa yun na eh.